Halo sobat briling yang bombastis, spektakuler. Semoga sukses selalu. Dalam kali ini saya akan berikan tutorial tentang bagaimana cara mematikan edisi yang baik dan benar. Yuk sekarang kita praktekkan dulu. Sebelumnya, mesti sobat briling sudah menggunakan edisi untuk bertransaksi. Kemudian setelah itu kita harus kembali. Namun banyak sekali kawan-kawan edisi yang langsung mematikan. Itu tidak baik. Maka yang baik apa? Kita pertama kali harus mengembalikan lagi ke menu awal. Kita kembalikan ke menu awal. Nah, kalau sudah kita kembalikan ke menu awal seperti ini, kemudian kita pastikan tidak ada transaksi yang tertinggal atau sampah yang tertinggal. Seperti ini, kita pastikan dulu. Berarti ini sudah tidak ada transaksi-transaksi yang double atau yang tertinggal. Maka dengan ini kita boleh langsung mematikan. Namun cara mematikannya setiap hierophone, setiap edisi beda. Nah, dalam hal ini edisi saya cara mematikannya pakai tanda ini. Yang kedua langsung kita pencet sampai dia meredup. Oke, 1 2 3. Satu. Nah, kemudian seperti ini berarti tanda kita sudah mematikan edisi dengan baik yang benar. Oke sobat briling, kali ini hanya ini aja yang bisa saya berikan, berbagi kepada Anda semua. Semoga bermanfaat dan jangan lupa like, subscribe, dan share agar channel ini berkembang dan bermanfaat bagi orang lain juga. See ya, bye bye.